Ak gerdana dökülür gider. Zülüf ak gerdana dökülür gider. Yiğidin sevdiği güzel olursa, ömrü arkasından sökülür gider. Ömrü arkasından sökülür gider. Çiğdem Hanım, na kilame ma qey vake? Ma na kilame çinay rê va, serva kam ma va? Na kilame kilama Yılmaz Güneyî ya, ci ra zof has kerdêne, na kilame ra zof has kerdêne. Ma kî Yılmaz Güney ardîme ra xo vîrî, ma suka dey derîme, suka Şanlıurfa derîme, Sîverek derîme, ewro îta rê, qomê îtay rê meyman îme. Roja nîyadoxanê ma, ma ewro Sîverek ra xêrîn keme. Se keme, nika şome Sîverek de, çarşî Sîverek de. Tim û tim ebe weşîye cêreme. Hînî yo? Înşallah. De hadi, de hadi şêrime. Alışverişê xo qedena? Ami tere guret. Çi guret? Tere, tere. Tere gureta? Ha. Mayalar, mayalar, mayalar. Ti nêheşna, nê bes. Wa kam mayalar vajo, ma kam, wa heta nêbo kam vajo qîyamet bibo. Qîyamet çin yo. Xo rê milet ya xo rê para qedenc kenê, qedenc ewdî kenê. Ha. Güzelden gönlüm geçmez, güzelden gönlüm geçmez, güzelden. Piyaz, piyaz. Milyon, feta, bekya. Apo, to ra pers bikerî bê. Seva piyaz, seva ne? Rind o. Piyaz rind o. Ha, ercan o, rind o. Antîbîyotîk o, antîbîyotîk o. Ha. Aspirin. Îlac o, îlac. Îlacê kamî yo? Îlacê Zazaw o. Evet, evet, îlac. Ez bixwînim vay vay, ez aşiqê lê lê, çavêşînim vay vay, şkerba te ra lê lê, harûnînim vay vay, ez aşiqê lê lê, çavêşînim vay vay, şkerba te ra lê lê, harûnînim vay vay. Kampanya var abi, kampanya var. Domates, patlıcan, biber, biber. Milyon ölü, milyon ölü, milyon ölü. Nêdox ma delal, ha uca ebe vengê ma, ebe zonê ma qal kenê, vengê muşterîyê xo danê. Ma bi xêr dî. Qewete bo şima rê. Sağ ol baba, teşekkür ederim. Şima se kenê, weş ê, rehet ê? Yanî to yê senîn ê abi? Allah razî bo. Nika mi ebe goşê xo heşna ke şima ebe zonê xo Dimilî qal kenê, venga muşterîyanê xo danê. Meydanê memleketê ma dinya ma bênê, her mehla cayê verî. Hele bêrê tiya, bêrê tiya, were vira, were vira, gel buraya, gel buraya. Şima çi roşenê? Ma şamik, behcan, xiyar, mesela çi çi varê ma roşenê. Mi goreyê îhtiyacê miletî ma çi roşenê. Fiyat, fiyat senên o fiyat? Fiyat milyon û nîm, îsot, behcan, şamik milyon û nîm. Pêro ercan ê. Pêro ercan ê. Antalya milyon û nîm, Sûk de milyon û nîm. Ma vanê wa xo rê hank buro. Ha, şarê ma şima ra memnun ê, hînî yo? Şima ra razî, hînî yo? Ma ca pers nêkerdo, ma çi zanê ma ra memnun o? Şima ercan roşenê. Hînî yo? Ercan roşenê, ma se kerê, nêroşêno. Cayê ci de vayo. He? Cayê ci de vayo. Keko, ez wazen çîyê pers bikerî. Nika gereke ma nê bazar de çimîyê ke ênê roşenê, ebe ser o etîketê xo bibo. Etîket danê, etîket çin o. No semte etîket qebul nêkeno. Veno vano mi rê hendayê ra behs ma, ma şenê qedê ci bê, Dimilî yo ha. Ama usul, yanî usul nîyanêno gereke etîketî bibo. Ma etîketî na pazar, pazarî heme mehla de esto zaten. Abi, tiya heme pers kenê, vanê no çend o, ma rê etîket lazim nîyo, ma qandê ci danê ci. Etîket metîket. Yanî ano yeno vano kîlo milyonê behs ma, weta nîyo. Ma to nas bikerîme, namê to delal? Namê mi Cuma yo. Çi Cuma? Nîyo. Cumalî. Şima ser, ê to keko? Mehmet Kızılcı yo. Mehmet Kızılcı. Keko, wazen çî pers bikerî. Ti qîyamet dî, qîyamet? Mayalar, mayalar, mayalar. Ti nêheşna, nê pes. Wa kam mayalar vajo, ma kam, wa heta nêbo kam vajo qîyamet bibo. Qîyamet çin yo. Xo rê milet ya xo rê para qedenc kenê, qedenc ewdî kenê. Ha. Allah şima de bo, Allah şima de star bo. Şima rê qewete bo. Hala tay biqerê, vengê to bîyo kêm ya. Vengê mi kewto abi. He? Serd giroto, Allah razî bo. Mikrofon de vaje, mikrofon de vaje. Veng kewto, kewto abi. He, veng kewto, hînî yo. Ez hurunda to de biqerî. Serbest e. Seba îsot rê. Îsot milyon û nîm o. Bêrê, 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 şarê ma bêrê tîya bêrê. Îsot kîlo nêm, bêrê. Ha, vengê mi rind vejîno? Weş o. Hey. Yek û nîm abi, yek û nîm. Ey, Allah razî bo. Ez xatirê xo wazen şima rê. Şima rê qewet. Abi, abi, îsot kîlo milyon û nîm. Îsot kîlo milyon û nîm. Ha. Abi, biber alana Kuzey Irak'ta daire artı 100 koltuğu hediye. Al, al, al. Vay, ez aşiqê lê lê çavê reş. Maşallah, maşallah. Ez aşiqê lê lê çavê reş. Allah razı olsun. Bira. Karê to rind o, gurê to rind o? Allah rê şükür. Allah rê şükür abi. Rind sono? Bol şükür. Ewro çend çay rotê ti? Ewro ma bol roşenê. Bol roşenê. He, ma bol. Bardaxê çay çiqasî yo? 300. 300. He. Tu ucuz dana ya. Tiya bazar, tiya ca ercane. Bazar de ucuz danê. He, bazar. Qewa de çiqas o? 500 hezar, 400. Yanî ti nêzanena, milet ha kopya dano ha. Va. Va, hên va. Allah namê to xêr, xêr. Allah razı olsun. Bişim, bişim, çaw. Namê to? Ali. Ali. He. Ali de to rê qewete. Allah razı olsun. Hadi, oxirê to açiqe bo. Hadi, bedava kilo 500. Ya gel, kilo 500. Meymanê sima bîme. Tamam, jê namê programê xo yeme beme meymanê sima. Hakê çawer, hadi. Dayê çimê sima wes ê. Allah sima ra razî bo. Apo senên a? Weş o, rind o. Rind a, durumê to rind o? Rind o. Ewro ama bazar. Ez ameya bazar. Çi guret? Alışverişê xo qedena? A mi tere girot. Çi guret? Tere, tere. Tere gureta? Ha. Ala rê tam kerî. Weş o terê sima? Ulo nêzana, mi tam nêkerd. Nêzana? Nê. Domê ci rind nîyo? Rind o, rind o. Buri, buri. Çiqas ra guret? Milyonê na hîrê teney. Hı? Milyonê na hîrê teney. Milyon lira hîrê teney guret. Hîrê teney guret. Ma senik de to? E? Senik o? Senik o? Ma? Nê, bes. Panc tenê bidêne to, panc, panc. Nê, nê, winî kes nêdano. Çira, çira panc tenê to nêda? Ya ma winî kotî yo? Ma ci rê bivatêne. Nêdanê. Nêdanê. Nê, nê. Paxlî yo. Nê, nê, nêdanê. Ti êndî qedena, yew çî nêcêna? E? Jew çî nêgêna? E, bes o, nê, nê, qedîya, mi rê no bes o. To rê bes o? E. Ci ra bol has kena? E, kena has. Namê to yo xêr? Ramazan o. Ramazan, sare û çima ser. Çimê to weşî. Apo, bazar paxlî yo, ucuz o? Ucuz o, ucuz. Rind o? Rind o, rind o. Fiyatê ci rind o? Fiyatê ci rind o. Porteqal fiyatê ci çiqaş bê? 750 kaxit. 750 kaxit bê. Ma paxlî yo. Mandalîna, porteqal 750. Henarî çiqas bê? Henar. Henarî mi pers nêkerdî. Pers nêkerdî? Nê. Henar ra has nêkena? Çinya, çinya. Henar çin o. Wê. Ya. Ma henar bijê berê keye. O, kes çin o buro. Vejê ho rê bisime. Kes çin o buro. Kes çin o. Nê. Nîyajîya mi çin a? Est. Nîyajîye kuya? E, nîyajî çin ya, çin ya. Çin ya? Nê. Merde. Merde. Rahmetî Allah şêro ra asto. Amîn, Allah razî bo. Ma kam qaytê to keno? Veyva mi esta, qeçê mi esta. Çi rind. Allah. Baka Allah ve. Apo, ti çayê nîyadana xerîb xerîb? Rind o. Rind a? Rind o. Zof rind a, senik rind a? Rind o. Bol rind a? Bol rind o. Ha, ti bazarê xo qedena? Nê, hewna bazar nêkena? Ez nêgîra. Çira? Ez Elasanî bigîra. Ha? Elasanî. Elasanî. Ha, Elasanî. Te, apê mi hona bazar nêkerdo ha. Hewna newe ama. Ha. Newe ama ya. Newe ama. Ha. Kamera şima esto? Kamera ma. Apo, apo, mi qeda, ti nêvînena kamera nao taro ha. Tamam, mi nêdîyo nê. Ya, ti hona. Qeçan de war selamî kena, İstanbul rê selamî. Kamî rê, kamî rê? Şêx Mus, Ahmet, nê İstanbul rê selamî kena. Sare û çima ser. Ti se vana, vatena to çik a? Çîyê çin yo. Çîyê çin yo? Nê. Durumê to rind o? Ewlo, ewlo. Qe sıkıntıyê to çin a? Ewlo, ewlo. Nîyadere. No, apê ma, namê to çik bi? Mehmer o. Mehmer. He. Apo Muammer halê xo ra, wextê xo ra memnun o. Mehmet, Mehmet. La ya. Memnun yê. Ewlo. Tengasiye çin a. Allah sıkıntı medero. Amîn, amîn. Gencê, xortêne sima se kenê, sima, sima. Ma ola girwenê. Kot girwenê sima? Berber. Berber de. Berber de. Ha. Gorê mi rind o. Gorê to bol weş o. Ha, ha. Ha, ha, rind o. Ha, wele weş o. Şî weşê to? Ha, wele. Gorê to weş o. Ez bi xo virazena. E, tabî ti jî. Berberê mi çin o. Berberê to esto? Nê? Esto, esto. Ez bi xo virazena. Îlla kî esta, îlla kî esta. Ha, îlla kî esta, îlla kî. Allah kerde. Ez endî se vajîne sima rê, bereketli vo, xeyrli bazar vo sima rê. Vajime, vajime, ya, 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 şa, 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 Sîverek, çok yaşa. Ya, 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 şa, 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 Sîverek, çok yaşa. Abla, xêr ama. Xeyr mîyan de, şima zî xeyr amê, şima se kenê, rind î, razî? Xeyr mîyan de, ma amayme wertê bazarê Sîverek de. Sağ ol, Allah razı olsun. Roportaj kenme, ti kî doştê ma ama. Sağ ol, Allah razı olsun. Nameyê mi Tirkan a. Tirkan e. Ez Babij a, marda xo rê selam kena Îstanbul de. Selamê xo ruşnena? Kam rê ruşnena? Marda xo rê Îstanbul de, Heceray Qolan. Marda to Îstanbul de ra? E, ma mi birayê pêr. Kê xo berdo uca, rewna şî Îstanbul. Ha, ti qey îta menda? Ez axayê to tîya der o? E, tîya de. E, canê to weş bo. Sağ ol, Allah razı olsun. Rind ke ti tîya der a. Sağ ol. Ma îşte şima izlemiş kenê yanî. Allah razî bo, şima nê ziwanê ma sürdürmüş kenê. Allah şima ra razî bo ke şima ma seyr kenê. Sağ ol, karim, Kamercan şima pênan, Allah razî bo. Ma tim seyr ken. Saet 8 şew ra tim şima seyr ken. Allah razî bo. Ti nika ama bazar, çimî herînena, werdene. Nê qandê şima ame ya. Ha, seba ma ra ama. E, qandê şima ez ame. Heşna ke TRT 6 amo tîya, Soner û Çîdem ama tîya, hînî yo? E, Çîdem abla dînî zaten, Çîdem ma way Soner û bira. Çiqar rind, çiqar. Ez nika zaf bîya şa. Sağ ol. Ez nika zaf bîya zerrweş. Na qesê to kir va. Sağ ol, Allah razî. Ma ez boka Allah şima qorumîş kero, Allah razî bo. Şima ser. Şima şinê kotî, Allah şima bo boka. Allah razî bo, Allah şima dek bo. Ma rê çîyê vana, vatena to esta? Nê, oxir bo şima rê, Allah tewr de gurwe de şima bo. Allah razî bo. Şima nînê çay ma nêşimenê. Heq razî bo, ma çayê xo şimito, werdena xo werde, nafa kî demê qesîkerdiş û roportajî bo. Hadi, xatir bi to. Bimane weşîye de. Sağ ol, Allah razî. Selamê xo vaje. Aynê de xo pênan rê selamî kena. Allah şima kameracan ra zî razî bo. Şima zî ziwanê ma musaya kameracî. Heya, kameramanê ma kî zonê ma musaya. E, sağ ol, Allah razî bo. To rê oxir bo. To rê zî oxir. Şima Sêwreg weş a? He? Sêwreg güzel, güzeldir. Baş o, baş o, delal o, rindek o, weş o. Ey, bero, bol rind o, bol. Ma tim û tim ême Sêwrege. Na hîrê rey o ma yeme. Ey, rind a. He. Allah şima ra razî bo. Allah şima ra zî razî bo. Bimane weşîye de. Hadi. Hadi. Bêrê ma şimdi. Hadi, bêrê. Nêdoxê ma yê delal, ameyme suka Şanlıurfa derîme, Sîverek derîme, bazarê Sîverek derîme, bazarê Sevjî derîme, milet de qesey keme, alışveriş kenê, oldixîya xo vînenê, ala se kenê, çi hal derê, şêrîme pers bikerîme. Nîya şêrîme, nîya şêrîme. Mi va ke şêrîme, sima kî mi dima biyerê. Îta ewro bazar çitur sono wae? Se kena, rind a? Rind a, Xwedê ji te razî be. Çawa ye tu? Ez jî baş im, tu dimilî nizanî? Dimilî nizan. Ha, kirdasî qeşî dike. Kurmancî. Ez nika çi, tu dizanî, zazakî dizanî bira? Fam dikim, ez nizan çevirmiş kim. Nizanî çevirmiş ke. Ya. Ez zazakî qisey bikerî. Tamam. Tu jî kurmancî qisey bike, beno? Beno. Ewro bazar çitar sono? Ewro baran e. Bazar rind o, baran esta ya. Baran, müşteri çinî. Baran barî. Baran barî, müşteri kêm. Müşteri kêm o ewro? Erê. Baran çekilmiş gibi. He. Qazax sima çi rosenê? Qazax rosenê, yelege rosenê? Qazax, ceket, yelek, tunik, hırka. Çaket çin e? Çaket kule? Çaket est ya. Ala bide çaket. Çaket. Wina estê. Ala bide. Wina estê. Nî çaketî yê nika? Xirqa estê. Aha, nî xirqa yê, ha, çaket çin ê. Ha, çaket kî na eter ya. Namê to xêr? Şêxmûs. Şêxmûs. He. Vay to. Namê te? Sara. A bi xo vazo, ti mevaze. Xanima tu ya? Xanima mi. Xanima tu ya. Sima tima tim pîya yenê bazar? He. To de ordim kena? He, yardım kena. Ara sıra. Se vana îş, se vana, cinî bigurîyê ya. Keye de ro menişê ginî. He. Cinî. He. Xanim. Demek ki. Ya kar bikerê, îş bikerê. Keye de ro menişê. He. Bravo nene. Servete yardım dik işte. Ya. Yardım dik. He, hen başime ya. He. Cinî keynay bigurîyê. Bigurîyê, he. He. Qeç estê? Estê. Çand qeç? Di tene. Di tene estê. He. Keyna û laj? Keyna û laj. Yenê tîya? Yê jî yenê bazar? He, ez jî tem yardım kim jê re. Onay bazarê. Yek tene mektebî. Yek tene mektebî? Erê, va nuka. Yek jî mala daye. Mala daye. Çirin, çirin. Nika no çiqas o? 20 milyon. 20. Yê camêrde esta? Yê camêrde çin yek. Yê camêrde çin a? Pêro keynek î. He. Pêro keynek. He. Ê jin o, çira? Ê jin e. Ê jin e. Çima yê camêrd çin o? Karışık win, rahat mêze nakin. Rind bîyêne ya. He. Ez endî se vajî, bazarê sima, înşallah ewro bereketli sona. Xatir wazen sima ra, bimanê weşîye de bira. Şima mi ser. Hadi sare û çimê sima wes bo. Domanêne. Bê, ma dima nêvişîne ha. Bê xatirê sima. Ey nîyadoxê ma yê delal, nika kî ma lewê yew birayê qij derîme, o kî herhalde ma bawer keme, guman keme, karê xo qedeno, tekneno, şino keyê xo, hînî yo? Erê. Bira, ti ewro çi rot? Mi say rotî. Say rotî? He. Başqe çi rotî? Say tek bî. Say tek bî. He. Saya ra başqe çî çin bî? Nê. He. Peki, ti çiqas say rotî ewro? 50. 50 kîlo, 50 tenê? 50 kîlo camî ver. 50 kîlo say rotî. Maşallah, maşallah. Allay bereket bido ma vajîme. Allay zêde kero. Yanî ti ewro rind qezenc kerdî, nîyo? He. He? He. Peki ti kotî rotî nê sayê xo? Camî ver. Vera camî de? He. He. Ebe tabla xo kî nika wertê bazar ra derbaz bena, hînî yo? Erê. He? Peki kîloyê saya ti çiqa ra rot? Milyonê ra. Milyonê ra. He. Ti va ke mi 50 kîlo rotî re ewro, hînî yo? He. O zaman ti nika 50 milyon qezenc kerd. He. He? Ey, rind, rind. Allah zêde kero. Bira, namê to bi delal? Recep. Recep. Ti nişena mekteb? Nê. Qey? He? Ez şiya qediya 8, endê 8 serrî. Hala vinde, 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 vinde. Ti va çi? 8 serrî şiya. 8 ser şiya? He, mekteb qedina? Evja. Îndî terk kerd, îndî vake, îndî wextê karî yo. He. Wextê xebatî yo. Ez ardim bidî ma û pîyê xo, hînî yo? He. He? E, Allay to de bo, ama ti xwezika ti wendişê xo kî berdewam bikerdinê, Recep. He. He? Çimê to kî serindekî, Recep. Ez nika vajî çênê, keynê, pêro dormê to de kewtê gucikê? Nê. He? Nêkewtê? He. Raştî esta? He. He? Esta. Çin a? He. Ti kilame vana ma rê? Dewrî vana? Hala vajî ma goşdarî bikerîme. Dêr nêzan. Ez zana, zana. Hala vajî. Nê, nê. Wexto ke ti xo bi xo yanî nîya vindena, çî nêvana? Dêrê nêvana, Tirkîye nêvana? Nê. Qet nêzana? Wey. Ma pîya vajîme? Ha, vajî. He? Kamcî vajîme? Kamcî vajîme? Dormê ma bî top ya, ma nişkîme qesî bikerîme. Xo nêheşneme ya. Hînî yo? Hala ci ra vajî, hala tay dûr şorê ya. Ha, tay dûr şê. Ha? Ha? Recep. Recep. Ha. Ti say ke rotêne, se qêrêne, ay vajî bana. Elma 1 milyon! Elma 1 milyon! Anîya? Ha. Ebe Tirkî yanî, hînî yo? Ha. Yanî Zazakî qal nêkerdî, hînî yo? Ke. Ke? Hala vajî, Zazakî vajî. Say milyonêk! Say milyonêk! Say milyonêk! E, kanê, kanê say çinê? Qedîyay. Qedîyay. Tamam. Recep, ez xatirê xo wazen to ra, ma rê çî vana? Oxir bo, çimanê mi ser. Sar çimê to weş bî, bê ez to paç kerî, bê. Ha. Qaytê xo be ha. İnşallah. Tepo. Para mede, para mede. Ya yazık, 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 yazık. Al, al, al. Kaça satıyorsun? Kaça? Ha, bir tanesi. Oo. Al, al bir tane. Bunu da al. Hadi git. Hadi güle güle. Xêr mendîme. Allah razî bo, weşîya sima keme, sima se kenê. Tenê nîya be nahet. Bira qewete bo. Bereketli bo. Allah xeyr ame. Xêr mendîme bo. Allah razî bo. Ti se kena? Ma pazarlix keme. Çi wazena, çi to rê biroşî? Piyaz biroş. Kartol 500, kartol 500. Apo, apo. 500, 500. Tamam, 500, tamam. Geyna. Çand kîlo to dî? 5 kîlo. 5 kîlo. Poşet bide mi, poşet. Poşet bide. Ha. Ti qisey bike. Kartol 500, kartol 500. Bizirte, bizirte, biqehre, biqehre. 500, 500, kartol 500. Ha, maşallah. Kartol 500. Kartol 500. Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, bura merhaba. Dimlî, dimlî, dimlî. Dimlî vaz. Beso. 5 kîlo, 5 kîlo. 5 kîlo. Tu warz, tu warz, tu warz ez pir ker, tu warz. Şan sêr kerdê şima. Ha. Kirdağ göstermiş. Ma hemû ca de fetelîme. Zaza ma ke kotî estê fetelîme. Şan şima uca de bî, îno şewra şima kotî ra ameyî? 5 kîlo, 5 kîlo. 4 kîlo, 4. Sere û çima ser ameyî. Sere û çima ser. Apo. Bew ena çend weş o, verî ziwan yasax bi. Verî ziwan yasax bi. Kürtçe, Türk, Dimlî yanî Zazaca yasax bî. No edalet çend weş o newe. Dîna bolluğu ya. Ha, o dinya çend bîyo weş. Ha. Ya çi bîyo weş. Meyman. Verî yasax kerdê, heqsey bî. 4 kîlo apo. Ha, tamam. 2 milyon bide. Tamam, tamam, tamam. 2 milyon, di kaxit. Di kaxit bide mi? Ti bide mi? Di kaxit ti bide mi? Bak, bak, bira, bira. Bak, bak, bira. Ha, a to rê di kaxit. Ma di kaxit guret. Halal bo, afiyet bo sima rê. Piyaz, piyaz. Milyone, milyone. Milyone, beta, beta. Apo, to ra pers bikerî bê. Seva piyaz, seva ne? Rind o. Piyaz rind o. Ha, ercan o, rind o. Antîbîyotîk o, antîbîyotîk o. Ha. Aspirin. Îlac o, îlac. Îlacê kamî yo? Îlacê Zaza o. Evet, evet, îlac. Vaze, vaze. Aspirînê Zaza o milyona. Ha, aspirînê Zaza o, îlacê Zaza o, milyonê kîlo, milyonê ercan o. Ha. Belaş o. Belaş o. Ha, belaş o. Belaş o. Evet. Tu hurênda xo de nêvindena. Xêr amey. Durumê to rind o. Allah razî bo. Sima se kenê? Allah razî bo. Apo. Çend kîloyî biro, apo zî çend kîlo? Apo. He. Piyaz wazena? 5 kîlo bide. 5, maşallah. He. Herkes 5 kîlo wazena. He, 5 kîlo bide. To va antîbîyotîk o ya. He. Apo. He. Ez no kar ca verdan. Na ere dima yen bazar de gurîn beno. He. Kar ken bazar de. Bazar de gurîn endî. He. Mîkrofon to xalo. Mîkrofon xalo de bîya. He. Piyaz yê to. He. Ha, 5 kîlo bes o. Ha. Îlac o, îlac. Nika apo. Ha. Mi çîyê rote ya, ez kî gune heqa xo bijêrî ya. Ha. Heqa mi dana mi? Çiqas dana? Ha. 5 milyon. Ha. Ha, %10. Çi? Aney bizewicînê. Saye xanime çin a? Ney wa bizewicî, bizewicî. Xanima xo çin a? Çin yo, çin yo. He, esta, esta. Nê, nê, çin yo. Allah to rê verdo. Va vaze. Ha, apo bijê. Çend kîlo? 3 milyon. Tamam. Bide. Tamam. Ha. Perûnê xo kerde pustûnê xo. Bide apo. Kokimê ma, cinîyê ma hên kerdêne apo. Hay lolo. Apo, a, a. Ana di kaxit yetî. Tamam, Allah razı. Ha. Mi heqa xo guret endî son. Bo, bo xêr uza bidîne. Ha. Apo ra mi sa kena uza? Ya. Apo ra mi sa? Tabii, ma apo ra mi susen ken nika. Apo. Afiyet bo sima rê, helal bo. Ez zî beqal a. Tu jî beqal a. Qandê xatirê to merna. Hadi, oxirê xêr bo. Tüccar. Ma ti portiqal gureta. Ewilin portiqalî gurotê. Wa portiqal rindê zimistan o ha, şîfa o, îlac o. Perey çin yo, perey. Perey çin ê. Ya. De haydi ez êndî şêrî. Hadi sima bimanê weşîye de, xatirê sima. Ördemişim vay vay, ez aşiqê lê lê, çavê reşim vay vay, şkerba dera lê lê, ez nexweşim vay vay. xêrî. Sağ ol bira. Qewete bo, bereket bo. Sağ ol, sağ ol baba. Weş a, se kena? Rind o, Allah razî bo. Şima se kenê bira? Allah to ra zî razî bo. Nika ti masîya roşena, hînî yo? Ya abi. Nê masî ma rê şikîna tay masîya ser qal bike. Kamcî çi edetê yanî? Baba, nê îstawrîtê, Karadeniz. Nê îstawrîtê. He, Karadeniz balığı. No jî hemsî. No jî hemsî. O jî eynî Karadeniz. No kî Karadeniz. He. Ne? Anê karagözî estê, Fırat balığı. He. Karagözî. He baba, Norveç balığı, palamut. Palamut. He baba. Peki. He abi. Peki, ti nê masîya kot ra yana? Baba, nê Karadeniz ra yana. He? He. Hebi çina yana, se ana, hebi senî qeyd ana? Gagul abi, kîlo ma rê 500, 600 kağıt maneno işte. He. He. Çiqa roşene vajîme? Baba, çar amay roşene. Çar, çar, 3 kîlo, 10 milyon o yanî. Hamsî? Hamsî eynî yo. Eynî. He. Karagözî 4 kîlo 10 milyonî, 5 kîlo, he, 4 kîlo, 5 kîlo. Palamutî? 6 milyonî. 6 milyonî. He. Peki ma vajîme şarê Siveregî masîya ra hes keno? E baba, bol wenê. He? He. Bol hes kenê, bol wenê? Bol wenê. Ma vajîme ti ewro nîna xelesnena? He abi, qedêne. E, înşallah, înşallah. Înşallah, înşallah. Allah to de bo, Allah qewet bido. Peki, muşterîcîyê to zaf bî bol. Ma îta nika kamera ma amay ya. He. Muşterî bî bol. Hala tayê biqêre, ti se qêrena, masîyanê xo se roşena. Ma kî biheşnîme hala. Buyurun. Deniz balığı ucuz, buyurun. Hamsi belaş, hamsi. Fırat balığı ucuz. Ya, hala vinde ez pers ken. Ti ebi Tirkî qal kena. He. Ma şarê Siverek pêro Zaza yo. He baba. Dimilî vaje, Dimilî. Tamam baba. Baba, balığı belaş ewro ha. Ha. Hadi balığı bi ercan. Bixêr, bixêr. Hamsi, masi, kemiksiz balık. Sazan balığı ucuz, Fırat balığı ucuz. Hamsi ucuz. Hadi 3 kilo 10 milyonî, 3 kilo 10 milyonî. Kamera ra nîyade hîn vaje ha. Baba, 3 kilo balık 10 milyon. 3 kilo balığı 10 milyonî. 3 kilo 10 milyonî, 3 kilo. Peki. Baba, 4 kilo 10 milyonî. Nika, ne? Nika jû dolime de tu pêro roşena xelesna. He baba, înşallah. Ez xatirê xo wazen. To rê qewete bo. Allah to rê bereket bo. Allah razı olsun. Dedo xo may delal, nika ma verê adir derime, birayê ma, ma vacime dezayê ma veşay, serd o, zimistan o, xo rê adir kewto ta, darî veşnê, ebe tanya de xo kenê germin, hînî yo? Nika şima nas bikerime. Ma bazarcî yê. Bazarcî şima, hînî yo? Çi çi roşenê? Ma yeşillik roşenê. Yeşillik roşenê, say roşenê, say roşenê, portakal roşenê. Portakal roşenê. He, mandalîn roşenê. Evet. Ma mandalîn roşenê. Tere, roka, durum vaziyet senîn o, rind o? Rind nîyo. Rind nîyo. He. Memnun nîya yanî? Nê, ma memnun nîyê. Çira? Satış nêbeno. Ma yanî razî nîyê. Hernîyayîş çin o yanî. Ma vajîme şarê Siverekî nêherneno, çî nêwenê yanî. Pere çin o, milet pere çin o, çi wercan gêrenê. Şenik şenik. Nêşenê yanî. Namê to bi delal? Namê mi Medet o. To kî nas bikî. Namê mi Îbrahîm Xelîl o. Ez jî embazê mi amaya xo rê cetek. Şima pîya xebetînî? Nê, embazê mi amaya cetek xo rê. He, ama lêdê. Ez amaya xo alışveriş bikera. Tamam. Ti kî nas bikerim keko? Ez Orhan baba. He? Navê mi Orhan o. Ez Dimilî nizana. Dimilî nizana? Kurmancî qal kena. Ez Dimilî nizana. Em gatî inda vîya va axê vira yê. Axê ew ê. Axê vê bazarê yê. Em gatî hindê. A çay may bidim, em ê nan bixu, amê herê. Ti kurmancî qal kena, nika ma rê kilamik vana. De hadi vaje. No axê ma, no hemî çî zan. Ez jî vajî, ma pîya vajîme. Lê baxê min bû zivistan, ay dilberê dem gulistan. Lê baxê min bû zivistan, ay dilberê dem gulistan, ay dilberê dem gulistan. Çilmesî bû bax û bostan, weran ez im malem xirab. Ya mezelden Urfalı ya mezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden. Vay. Adam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer. olasan Ömer vay. Adam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer vay. Narinînay, narinay, narinînay, narinay, narinînay, narinay, erî zade, rawurze ronîşe. Nîyadoxê ma yê delal, ma nika na dem de kot derîme, onca Sîverek derîme, cayê bazarê yem derîme, bi tirkî ma vajîme Siverek Yem Pazar derîme. Nika esnafê nê bazar de qesî keme. Bêrê ma pîya şorîme dîyarê dîna. Ma bi xêr dî. Qewete bo şima rê. Eyvallah, Allah razı olsun. Ma bi xêr. Eyvallah. Qewete bo. Qewete bo. Xêr mîyan dîme. Şima rê çay îkram bikerê. Ma bi xêr. Xeyr amê. Allah razî bo. Nika wextê, nika ma vajim wextê çay nîyo. Wextê qesîkerdişî yo. Ha? Tamam. Ma çira amayme tîya? Ma amayme halê şima, vazîyetê şima, durumê şima. Wazenme pers bikerîme. Biyarme verê çima. Halê ma mesela besicî bol zor durum de. Kîloya simerî mesela bîya mîlyonê 900 hezar. Erva yo, hînî yo? Tabii ki, mesela cew bîyo 800 hezar. Besicî wina wese mesela malê xo pêro roşeno, kokê zî yarî yarîya zarar keno. Nîna rê mesela çare yanî mesela gerekirse Tarım Bakanı yoksa ofisten ilgili nîna rê yardımcı bo, ma ney wazenê. Millet bol zor durumda. Hayat vana çetin o. Tabii ki, tabii ki zahmet o. Tiya mesela yağır o, ulaşımê dew cew berdiş zor o. Millet bol zor durumda. Gereken yardım mesela millet wa yardımcı bo, nê besinca de ma rê feqîr fuqarî wa yardımcı bê. Vatena to esta îta ra, hurunda kameramanê ma de, îta ra vatena xo vaje. Ya mesela gerçi pê bihesîyo. Ofis yanî yeterli kadar muracaat keno mesela yeno îla ama mesela kazanîno. Cew yeno tîya ra mesela Riha, şino mesela ma vajê Erzurum, Malatya, Silvan, mesela Doğu Batı ma rê etkilemiş nêkeno. Bir ofis nê sûkda ma se daha milletî rahat kena. Maliyetê ci daha düşük beno. Maliyet daha düşük. Tabii ki. Çima ser. A, fina zî mesela ma vajê büyükbaş hayvan, mesela vîştira par 8 milyarî bîyo, nika 4 milyarî yo. Çewran par milyar û nîma se nika 600, 700 milyona danî. Yarî yarîya zarar. Peki qey hin beno? Yanî no ewk de semed de yanî çi fikir? Ya Sûrîye ra mesela, Sûrîye ra mal yeno. Tüketime mesela ma vajê Tirkîyeyî beno. Tirkîye zî mal bol o diye, wêrê besicî bol zarar kenê. Kîloya cewî bîya 800 hezar yanî, ney rê önlem yanî. Durum böyledir. Peki. Ez xatirê xo wazen şima. Nê ma çay şima rê îkram bikerê. Tamam, kamera kapan bê, ma çayê xo şime. Tamam, ma çay da xo bişimê. Tabii ki memnun bîya. Tamam. De hadi bê, bêrê ma şime zere. De hadi. Bêrê ma şime çayê xo bişimîme. Vengo de xorî yeno, hadi şêrîme. Qapar kerê, qapar kerê, qapar kerê. Hona nêbirîyo, gos kerî ke ma şî. No çi veng o yaw? Ma ve xêr, xêr mendîme. Xêr ame. Xêr mendîme, xêr mendîme, qewete vo, bereketli vo. Teşekkür, sağ ol. Weşîye sima, se kenê, sağ ol, teşekkür. Çok şükür, oğlum, ay bayağı giriyorsun işte. Arpa şikînenê qandê heywanî ma tîya de. Ez nişkenê, cew şikînenê, cew şikînenê işte. Ma heywanî rişenê dew, dewicî yenê, ma tîya de hazir kenê. Ê yenê gênê benê danê dewardê xo cewî. Mesela kewno embare, embare ra kewno nê makîna şikêno, ê jî xo rê yenê erînenê, gênê benê danê maldê xo. Nika wexto virên de, de, demo virên de se kerdêne, pê cew non virastêne. Pa na, evet, evet, evet. Doğru, doğru. Vêsanîye ra nanê cew işte werdêne. Wexta xele kemî bî, cew milet kerdê berdê ayran de tehnayê, werdê. Çimkî xele kemî bî, çinê bî. Allay rê şikir ewro xeley estê. Cew daha bol o. Wexto bî bol cewî danê heywanî. Allay rê çok şikir. Namê mi Mustafa Mazal yo. Buğday Pazarı mîyan de ma manenê. Îşte ma esnafey kenê tîyana de. Çi rind. Eya tepîya îşte nê jî embazê ma yê, îşte komşuyê ma yê. Az çok îşte emser tay siqî ravêreno. Çirê heywano pere nêkeno, milet ma mal danê ke pereyê ma pey de nîno. Esmer, ma esmer, siqî, merdo ma siqî bayağı ancenê. Îşte no dolayısıyla fiyat bî yüksek, gerek dewlet mesela Tarım Bakanı olarak el berzo nê îşî. Ondan sonra ên bî vay heywanê ma bayağı merde û pere nêkeno, dewij nêşeno pere kiro. Esmer pere nêkerd. Kesî nêkeno, yanî, esmer pere yanî tespitlîyo yanî, waşenê pers kirê, mesela et balık kurum mîyan de, mesela özel kesimxana de, heqet ne fiyat çinî yo yanî, nêgêrîno. Ha, ewro qesab de mesela çirê nîm kîlo goşt gênê, mêrdek roj 10 kîlo goşt roşeno. Ey de kar nêkiro zaten ey nêroşeno. O vay aseno. Toptan wexto ke roşêno, belaş roşêno. Ya îşte o jî dişuxulê nikane pê geçimê o bike. Feqîr dişuxulê, dişuxulê ton 20 milyona nayir, yanî geçim kurtarmış nake yanî. Ma vengê xo kerd berz, ma mesajê xo. Înşallah, înşallah. Yanî ma umut pawenê. Vengê ma, vengê sima reseno hurêndî, vengê sima eşînê pê. Ez sima ra xatirê xo wazen. De xalo, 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 çemê çetelê, çemê kesarê. Û de çemê çetelê, çemê kesarî, kesî kel xwazê, cival vekel bişxalê, min avdî bigirî xêlo. Wele bendê romya, bindekê giranê xêlo. Destê mi kelepçe te rizyanê xêlo. De xalo, xalo, wez girtime mi xerîbî. Nîyadoxê ma yê delal, ma ewro Sîverek de programê xo yew şexsîyeto muhîm ra kerd, akerdê, yew şexsîyeto muhîm ra keme qapan. Hînî yo? Ya. Kerem ke, qapan kerê, ez xatirê xo, ti xatirê xo biwaze, badê ez wazena. Nîyadoxê ma yê delal, heya ma verê Yılmaz Güney de vinetîme, ma seva Yenice Yolları va programê xo Sîverek ra, suka Şanlıurfa ra kerde ra. Nika kî na dem de kî ameyme programê xo kot de keme qapan, lê Şivan Perwer ra. Mamoste Şivan Perwer de. Mamoste Şivan Perwer ra keme qapa. Ma some tepîya yeme, tepîya çewunê sima rê beme meyman. Sima hata o waxt bavokê Heqîye. Nîyadoxê ma yê delal, ewro ma dest ra honde seba şima rê cêrayme, fetelîyayme, meşta onca yeme, şima hatan o waxt bimanê weşîye de, wertê xêr de bimanê. Xatir be sima.